tere , head ärikäigu kuulajad . tänane saade on järjekorras viiekümne kuues . seekordses saates räägime pikemalt ettevõtete jätkusuutlikkusest , kuidas ettevõtted sellega hakkama saavad ning milles kõrvalist abi vajavad . oleme saatesse kutsunud kaks külalist . tere tulemast ees G-nõustamisega tegeleva ettevõtte Sustinere juht Marko Siller tere ! ning Vaikuse ruumide tootja Silen turundusjuht Ulvi Vahtra . tere ! ja tänased saatejuhid on Marta-Peril Grauberg . ja Kaire Külli-Vaatman . tere ! selle saate mõte sai alguse tegelikult paar nädalat tagasi , kui Sustineira saatis välja ühe oma uuringu tulemused , kus siis selgus , et Eesti ettevõtetel selle ESG mõõtmise ja raporteerimisega väga hästi ei ole või nad selleks selleks väga hästi valmis ei ole . aga enne kui me räägime sellest , kuidas ettevõtetel läheb , siis Marko , palun avage meile mis asi see ESK ikkagi on ja kust on tulnud see raporteerimise vajadus , millega need ettevõtted praegu meil nüüd tegelema peavad või siis tegelema pida, peavad hakkama ? ja ma arvan , et see hästi suur pilt ja miks me üleüldse sellest ESK teemast räägime , on ju seotud teise märksõnaga kestlikkus , ühiskondade selline keskne areng , meil on erinevaid selliseid kestlikkusealaseid väljakutseid siis , et meie looduse kestmisega ja, ja sotsiaalse keskkonna kestmisega , et , et siin kliimamuutustest võib-olla räägime kõige , kõige rohkem , aga ka elurikkuse kaost ja , ja no ütleme ka laiemalt sellisest loodusressursi ma ei tea ülekasutamisest ja, ja hävitamisest , aga ka sotsiaalsetest väljakutsetest , mida me siin Eestis võib-olla igapäevaselt nii tihedalt ei tunne . jah , meil on omad , omad sotsiaalsed väljakutsed , suur , sooline palgalõhe või , või, või , või madalad rahvatervise näitajad võ aga noh globaalselt on neid sotsiaalseid väljakutsed hästi palju , eks ole , sageli on nad nende keskkonnaalastega seotud ja noh , ütleme selline kompleksne , ütleme probleemistik või väljakutsete rägastik ongi tegelikult ju see , mis siis on äh, nüüd noh pannud siis äh, erinevate tegurite tõttu äri sektorid tegutsema või noh , see ESG seisabki ju kolme sõna eest inglise keeles Environmental Social Governance ehk siis nende ütleme , et te teete tegevusega kaasnevate keskkonnateemade juhtimine sotsiaalsete teemade juhtimine ja siis selline governance ärijuhtimine ja noh see sotsiaalne omakord jaguneb seal oma töötajad , see kogukond , kus ettevõte tegutseb , tegelikult ka tarbijate selline heaolu , nii et , et noh , see on nagu ütleme , mina ütleks , et kõige lühemalt see on selline ettevõtete panus siis enda mm, selliste keskkonna ja sotsiaalsete mõjudega tegelemisesse selleks , et seeläbi siis sinna kestlikusse arengusse panustada suuremas vaates aga mis on need sellised kõige olulisemad regulatsioonid , mis seda asja on sinnapoole suunanud või see pigem on olnud ettevõtete enda selline soov ? noh , mõlemat ma arvan , mina isiklikult olen selles teemas umbes viisteist aastat sees olnud , nii et suure-suure-suure osa enda sellisest teadlikust tööelust ja Eestis seda asja edendanud vaikselt , kui me alustasime seal viisteist aastat tagasi või mina nende teemadega , et mujal maailmas suured korporatsioonid , Põhjamaad , kellega me siin Eestis äri teeme rohkem , noh , nende jaoks oli see juba selline loomulik äritegevuse osa , vaadati oma tegevuse mõju ka siis läbi nende , nende märksõnade . aga jah , pigem eks see oli selline vähemate ja eesrindlikumate , võib-olla natukene julgemate , innovaatilisemate ettevõtete teema või ka neid , kelle siis mõju oli nagu eriti suur ja kellel oli selline moraalne kohustus või avalik kohustus tegeleda . börsiettevõtted , riigiettevõtted ja nii edasi . et , et aga noh , ütleme kuna see liikumine ilmselt oli , oli ju ma mõtlen globaalses mõttes mitte , mitte piisavalt liiga kiire , siis , siis erinevate selliste ÜRO-l ja muude globaalsete algatuste nii-öelda kuidagi hõlma all on , on , on ka hakanud see kohustus rohkem ettevõtetele tulema , noh , ma arvan , et see , mis täna suunab meie turgu kõige rohkem , tuleb kaasa selle nõndanimetatud roheleppe erinevate initsiatiivide kaudu ja noh seal roheleppes on ju neid initsiatiivi mitukümmend erinevaid valdkondi puudutavad nad on nad siis ma ei tea põllumajandust , ehitust , kinnisvara , transport , energeetikat ja , ja nii edasi puudutavad siis sellised valdkonnapõhised algatused , mis nügivad neid valdkondi siis selliste kestlikumate lahenduste poole , aga siis on ka portfelliseid , noh , ütleme selliseid horisontaalseid äh, äh, regulatsioone , direktiive , mis siis ütleme tegevusalast tulenemata panevad ettevõtteid selliseid eeskätt juhtimissüsteeme looma nii kohapeal oma tarneahelates ja selle kõige kohta siis ka läbipaistvalt raporteerima nii-öelda avalikkusele sidusgruppidele teadaandmed , kuidas me siis oleme üles ehitanud seda , nii et , et noh , see on võib-olla selline suur süsteem ja noh , paar hästi konkreetset nime , mis siin või ütleme , regulatsiooni nime , mis siin ju täna seda Eesti turga ja mis , mis paneb meie ettevõtteid kõige rohkem liigutama , on siis see kestlikkusharuandluse direktiiv , Corporate Sustainability Reporting Directive inglise keeles CSCD , selle osaks on siis mahukad standardid , kuidas siis kõik suured ettevõtted ja avalikud ettevõtted peavad raporteerima . et see on võib-olla üks selline peamine keskme , seal on veel eraldi siis finantssektorile oma portfelli mõjude kohta raporteerimise selline direktiiv ja ja noh siis kolmandana võib-olla ka selline taksonoome määrus siis , mis , mis seab nüüd hästi konkreetsed kriteeriumid , et millist ütleme toodet , teenust , äritegevust me saame siin turul pidada üldse keskkonnahoidlikuks ja, ja jätkusuutlikuks , et sellised kindlad lävendid , mõõdetavad kriteeriumid on paika pandud , et see kolmik ilmselt suunab kõige rohkem seda ütleme ärisektorit tegelema selle teemaga . aga mis te sellest oma uuringust siis täpsemalt teada saite või miks te nagu peate seda vajalikuks niimoodi välja ka öelda , et meil ei ole tegelikult hä et , et , et mis see praegune olukord siis on , et jah , et me oleme kõik , suund on teada , me ettevõtted peavad selle asjaga tegelema , aga kui suur see valmisolek tegelikult on ja võimalused ? jah , eks me , meie tahaksime välja öelda , et , et asjad on paremini mm . -hmm. et aga , aga paraku see , see tegelikkus selline on . me oleme Sustineeriga teinud sarnast uuringut nüüd juba seitse korda , seitse aastat . ja , ja noh , uurinud senimaani , et , võtnud nii-öelda sada suurimat ettevõtet Eestis , nüüd sellel korral võtsime rohkem , võtsime kõik need suurettevõtted , kellele siis hakkab kohalduma ka see kestlikkusharu , on see direktiiv , neid kokku on umbes paarsada Eestis . et , et vaatasime siis seekord neid , et , et eks me oleme kogu aeg arvanud , et , et selline läbipaistvus nendel teemadel , ka ennem nende Euroopa direktiivide tulekut , kui me alustasime selle uuringuga , et läbipaistvus nendel teemadel on sellise küps , noh ütleme põhjamaise , lääne , euroopaliku ärikultuuri osa ja , ja oleme tahtnud siis kraadida seda , et , et kuidas meie turul siin ettevõtted sellega hakkama saavad . sest noh , hästi praktiliselt ka jah , täna me räägime võib-olla rohkem ka sellest regulatsiooninõudest , aga , aga praktilise turuvajaduse mõttes meie siinsed ettevõtted müüvad oma teenuseid välisturgudele sealsed partnerid räägivad seda keelt , nad saavad sellest aru ja , ja noh , see on meie jaoks kogu aeg olnud nagu oluline tegur , et , et kas me siin väikese ettevõttena , kus meie võib-olla konkurentsivõime siin noh , sellise kuluefektiivsuse mõttes on hakanud turule langema , millest on ju palju räägitud , et kas me noh , sellise innovaatilise progressiivse majandusena , väikese majandusena suudame siin ka selle teema nii-öelda enda külge pookida ja olla siis ka kestlikkuse teemadel , eeskätt teemadel nendele välisturu suurematele partneritele selline noh , usaldusväärne , tõsiseltvõetav tarnija või koostööpartner , nii et , et noh , need on võib-olla sellised põhjused , miks me oleme tahtnud seda uurida aga mis järeldused me sellest nagu teha saame , et ähm, kui me teame , et ei ole väga hästi , siis milles probleem on ? jah , võib-olla , mis see tähendab üldse , et ei ole väga hästi , et no me selles viimases uuringus nüüd võtsime , ütleme ta käis siis eeldusel , et ettevõtte majandusaasta on seal kalendriaasta , siis kahe tuhande kahekümne kolmanda aasta aruannete kohta , meil Eestis on ise aruannete väljalaskmise tähtajaga hästi-hästi hilja kesk , kesksuvel seal . et , et kes nende kohta ja nagu ma ütlesin , umbes kakssada suurettevõtet võtsime siis kokku . Need ettevõtted , kes seal konsolideerivad ka oma tulemuse mingitesse gruppidesse võtsime siis nii-öelda kontserni või grupi tasandil . ja , ja noh , me saime teada selle , et sellest kahesajast ettevõttest ja need on siis noh , enam-vähem need kõik ettevõtted , kes peavad siit Eestis hakkama raporteerima neil teemadel aastal enamasti , enamus neist siis kahe tuhande kahekümne kuuendal aastal , kahekümne viienda aasta kohta , et noh , me oleme nagu üks-kaks aastat siin natuke ees , vaatame , mis seisus nad on siin üks-kaks aastat ennem seda kohustust . et sellest kahesajast ettevõttest noh , jäämendatult iga kümnes ehk siis kokku umbes paarkümmend ettevõtet , noh , me julgeme öelda , et on sellisel . Nad ka võib-olla ei vasta veel sellele direktiivi nõuetele täpselt , aga nende noh, , ütleme , aruandlus on selline süsteemne , terviklik , põhjalik , noh , pigem küps onju et , et noh umbes iga kümnes siis sellest paarisajast , mis tähendab , et ülejäänud üheksakümmend protsenti , noh , kas paljud neist on kusagil teel , me selle tuvastasime , et umbes nelikümmend protsenti neist ettevõtetest vähemalt midagigi kestlikkuse teemadel juba seal kahekümne kolmanda aasta aruandes raporteeris , aga ülejäänud kuuskümmend protsenti täielik null , et , et , et seal on nagu hästi suur tühimik , mis meil on vaja ära täita , noh , see direktiiv meeldib see meile või ei meeldi , toob see lisakohustust või ei too , kindlasti toob . tuleb paljudel ettevõtetel ära täita just raporteerimise mõttes ja noh , näitab see seda , et see ettevalmistus ütleme , on jäänud väga viimasel hetkel , et eks siin siis viimasel hetkel luuakse need vajalikud sü süsteemid ja viiakse see paika ja noh me selle näitajaga oleme nendest samadest välisturgudest , oma partneritest ühelt poolt , aga samas ka oma konkurentide koduturgudest , võibolla siin Kesk-Euroopa , Põhja-Euroopa , kellele me ainult ei müü , vaid kellega me osati ka konkureerime , no oleme ikka mitu korda maas , et et meie ei ole teinud teistes , jah , me oleme Lätis , Leedus teinud sama asja , aga aga ei ole mujal Euroopas ju meie neid uuringuid teinud , aga on võrreldavaid uuringuid . metoodika võibolla natuke erinev , aga idee sama , no, nii et , et noh , nende järgi me võime öelda , et kolm- et see on see võib-olla , mida , mida , mida me sealt eelkõige järeldasime . aga kuidas on ettevõtjad selle vastu võtnud , et see on järjekordne selline tüütu putukas , mis piriseb sul kõrva ääres , et mm . -hmm. ma arvan , et on kahte tüüpi ettevõtjaid ja me ju igapäevaselt neid aitame ja nõustame ja . osade jaoks ongi ta selline tüütu putukas kõrva ääres , nagu sa ütled . tuleb kohustus ära täita . teised jälle näevad sealt võimalust rohkem , ma ütleks noh , lõpuks iga ettevõtja , iga juht on ja peabki olema pragmaatiline , et , et , et selle , selle vastu ju ei, ei tahagi vaielda , aga jah , et kui see kohustus juba niikuinii on , siis , siis näha seal võimalust , sest et noh , me täna ise ka näeme , et , et enamus kliente , kes meie juurde tulevad , võib-olla ei olegi otse need sellest Euroopa aruandlusedirektiivist või mõnest muust direktiivist otseselt kohustatud tegelema nende teemadega , aga neile toob selle vajaduse kätte turg seesama , mida ma enne ütlesin , nende kliendid , nende selline väärtusahel , et olla seal selline tugev , tugev partner , nii et noh , ma arvan , et nagu iga asjaga siin elus , et kes näevad seda tüütut kohustust , aga kes näevad selle juures tegelikult võimalust ja noh , lõpuks ma arvan , et on selge kes siit lõpuks võidab ja , ja kes mitte . no siit ongi hea liikuda kohe Sileni juurde , et teie majandusaasta aruandes on kestlikkus väga olulise märksõnana välja toodud kohe algusest peale . et kust teil see motivatsioon tuli , et kas see oligi nii nagu Marko ütles , et turg tegelikult nõuab , et te toodate natuke paari sõnaga Ulvi, ava ka , mis te teete ja , ja kes teie kliendid on mm ? -hmm et äh, ma , ma kõigepealt äh, üldse alustan , ma ei kohe ei vasta su küsimusele , ma alustan ühe äh, teise täpsustusega , et äh, sa ennem ütlesid , et minu positsioon on turundusjuht , mis on tõsi , aga ma ei ole täna siin üldse mitte sellepärast , et äh, , et äh, et turundama tulla , vaid et ma olen aasta aega olnud ka ESG projekti vedaja silanis , et äh, ma ikka tulin asjast rääkima , mitte turundusvankrit vedama aga , aga rääkides , et miks meie tegeleme ESG-ga , et äh, ma alustan võib-olla sellest , et äh, tegelikult me oleme algusest peale äh, nagu kestlikkust või , või eelkõige , eelkõige siis kestlikkuse keskkonnateemasid äh, silmas pidanud , et meie , meie toode on algusest peale , me oleme sellist äh, kestlikkuse printsiipi arvesse võtnud , alustades sellest , et äh, võimaldada kasutajatele väga pikka kasutusaega , meie toode kestab kakskümmend pluss aastat või siis seda , et see kasutus on väga-väga paindlik , seda saab vastavalt vajadustele lahti võtta , kokku panna , teisaldada , lihtsalt rataste peal liigutada , ehk et , ehk et see printsiip on või , või kestlikkus on meie DNA-s juba tootedisainis sees . aga , aga , aga kui nüüd kui nüüd võtta teistpidi , et miks me veel ESG-ga tegeleme , kas me tegeleme seal , meie ei ole nii suur ettevõte , et meil ei ole raporteerimiskohustust ja siis me oleme seda endale praegu sõnastanud niimoodi , et ütleme , et umbes võib-olla noh , paar aastat veel on , kui sa tegeled ESG teemadega , Uh, sul on selged keskkonnasõnumid , siis see on konkurentsieelis . mõne aasta möödudes , see on hügieenitase ja kui uh, , kui , kui sa ei suuda seda oma potentsiaalsetele klientidele väljendada , et ma mõtlen sellele teemale , siis varsti me oleksime globaalsest konkurentsist väljas um. võib-olla mõningaid näiteid ka tuua , et kas kliendid nõuavad , sa küsisid ka , eks ole , jah , et järjest rohkem ja rohkem ja rohkem hakkavad kliendid nõudma . meie , eks ole , olemegi ju ekspordile suunatud ettevõte , et üheksakümmend viis või äkki tänaseks isegi rohkem protsenti meie toodangust läheb kuskile mujale , meie põhiturud on Saksamaa ja USA , aga , aga sisuliselt me tarnime üle kogu maailma ja meil on edasimüüjad üle kuuekümne riigi ehk meie , meie, meie liivakast on terve maailm , eks ole , et äh, ja ilmselgelt erinevates riikides on ootused erinevad , aga , aga sellises arenenud läänemaailmas ikka kliendid juba järjest rohkem ja rohkem jälgivad ja vaatavad ja küsivad nende teemade kohta , me peame tunnistama , et riigiti või piirkonniti on ilmselgelt ka see süvenemise või , või , või sisulisuse tase erinev , mis me ise oleme tähele pannud , et Skandinaavia on või noh , Põhjamaad on ilmselge liider ka selles osas , nemad juba enam ei küsi ainult selliseid lihtsaid raporteid või dokumentatsioone , vaid seal on näha , et nad , et nad saavad sisuliselt aru ja nad vaatavad sisuliselt ja na nad , nad vaatavad ka mööda pakkujate sellistest suurtest sõnadest ja ilusatest loosungitest , et nad tõesti tahavad seda taju saada , et sa tegutsed ja mõtled , mitte lihtsalt ei raporteeri ehk et see surve , see surve on olemas , kindlasti me ei saaks jätkata nii edukal tasemel oma globaalset äri , kui me nendega ei tegeleks . aga , aga kindlasti meie puhul vähemalt Silani puhul on seal taga ka nende teemadega tegelemise taga ka tiimi väga tugev tahe et see arvatavasti tuleb täna niikuinii jutuks , et me tegime ka süstineeriga koostööd oma , oma , oma tegevuste defineerimisel ja , ja kui me süstineeriga kokku saime esimest korda , siis me väga entusiastlikult deklareerisime , et me oleme Silanis tohutult ambitsioonikad meie tahame mitte paberi pärast neid teemasid lahata , me tahame päriselt muutust luua ja me tahame , me tahame olla kõige paremad ja me tahame olla kõigile eeskujuks , ehk et me teeme seda natukene ka äh, heas mõttes sellise ambitsiooni ja , ja edevuse pärast , et sest et me teame , et see on oluline teema , sellega tuleb tegeleda , isegi kui see on mingil hetkel ta on tõesti , tõesti nagu ebamugav ja, ja , ja sa esimeses järjekorras ju keskendud sellele , et, et , et kliendid tahaksid tooteid ja käibed oleksid super , aga , aga , aga ei , tuleb aega leida ka , ka eeskätt teemadel . aga kust alustada ja , ja siin võib-olla ongi , et , et kuidas teil see koostöö ka algas , millest , et noh , et et , et mis küsimustega teie läksite sinna Sustinere juurde , et mis see alguspunkt oli ja , ja kuidas te siis nagu panite paika oma selle idealistliku plaani , et mm , -hmm. et, et , et millest pihta hakata ? no meil ilmselgelt , et kui ma võtan isegi kaugemalt kui sellest , et me võtsime Sustinerega ühendust , et ma tuletan meelde , kuidas see teekond käis . esiteks on muidugi teadvustamine , et see on oluline teiseks me ise arvasime , et me oleme päris tublid juba sel teemal ja eks noh eksperdid muidugi saavad vastu peegeldada , et , et ma arvan , et me Eesti keskmist arvest- , keskmis- , keskmiselt Eesti ettevõtteid arvestades olemegi natuke tublimad , teadlikumad igapidi silanis , aga , aga vaadates ka , milliseid küsimusi siis turg meie käest küsib ja need , need järjest teadlikumaks muutuvad ettevõtted ja meie kliendid on ju ka väga suured korporatsioonid , kellel on raporteerimiskohustused , ehk et ehk et siis me hakkasime teadvustama , et jah , me oleme tublid , aga , aga me ei ole piisavalt süsteemsed . et , et selleks , et tõesti väga tugevaid tulemusi ära tuua ja sedasama oma ambitsiooni täita , et me tahame teistele eeskujuks olla , me peame oluliselt süsteemsemaks muutuma sealt edasi tekkis teadvustamine , et vaatad , teed mingi dokumentatsiooni lahti või , või , või , või , või loed mingit materjali selle kohta ja siis saad aru , et ma peaks praegu kaks kuud hommikust õhtuni ainult lugema ja ennast harima , et , et suuta seda projekti niimoodi eest vedada nagu eksperdi tasemel teha ja ja , ja enne juba tuli välja , et see ei ole ju silenismu ainuke ülesanne , et ma lihtsalt , see ei ole mõeldav , see nagu me , me oleksime liiga aeglased , kui me teeksime seda üksi . ja , ja loomulikult , mis sa siis selles olukorras teed , sa hakkad kohe vaatama , aga kus on eksperdid , et kes saaksid meid hästi kiiresti nagu hästi kiiresti hästi hea tulemuseni aidata siis me hakkasime otsima , see oli umbes aasta tagasi , eks ole , kui me , kui me siis proovisime või soovisime silanis süsteemseks minna äh, , eeskätt teemadega ähm, . ma ise olen ka äh, äh, teenuse disaini mentor ja siis ma äh, ja , ja , ja EAS-i meistriklassides ka äh, tegev ja siis äh, sealt ilmselgelt mul on kontaktivõrgustik , ma küsisin inimeste käest , et , et meil on , me otsime endale äh, , neil on kui ringmajanduse meistriklass , et me otsime endale sellist väga head tugevat tegijat , kes meid aitaks selles osas , rääkisime erinevate inimestega , süstineerijat me teadsime varem aga see , see kompamine ja inimestega vestlemine lõppes meie jaoks ikkagi sellega , et me otsustasime , et kuigi Sustinere tundub nii ilmselge valik , sest et nad on kõige tuntum , meie jaoks vähemalt , meie kõige kõige tuntum tegija turul , siis , siis jah , peale selliseid esimesi kompamisi meile , meile endale Silanis sai selgeks , et Nemad on need , kellega tuleb koostööd teha , nendel on väga tugev teadmine olemas . meid väga kõnetas see , et tiimis oli olemas , kes siis meiega ka igapäevaselt tööd tegi . tootmisettevõtte kogemusega inimene , kes , mis , mis minu enda nagu , ma olen ju ise ka konsultant väljaspool silanit , et mis mu enda nagu kogemus on või , või ma olen aeg-ajalt konsultantide suhtes kriitiline , et . Nad no, , nendel on teoreetilised teadmised , aga puudub kogemus , kuidas seda siis päriselt tootmisettevõttes või , või noh , mis iganes ettevõttes nagu ellu viia ja rakendada , millised väljakutsed seal on . et me olime tohutult hea meel , et meil oli inimene , kes oli siis tootmisettevõttes reaalselt ise tööd teinud ja ta tõesti oskas meid väga hästi sealt läbi juhendada . jaa , Marko . siia Ulvi jutule lisaks paar asja , mis mina siit välja noppisin , mis mulle hästi meeldis , et sa ütlesid , oli see et sa te, alustasid kohe sellisest tootetasandist ja siis tuli see organisatsiooni tasand , et kui me vaatame selle ESG või kestlikkuse teema juhtimist , siis ongi selline . no ma arvan , et see asja tuum peaks olema lõpuks see , et , et minu toode on see , mis on nagu hea mõjuga , nagu sa rääkisid siin , modulaarne , kestab kaua , saab liigutada sinna-tänna , trenditeenused , asjad ja nii edasi . et , et , et see toode ise , eks ole äh, , aga samas seda ei saa äh, ütleme , pakkuda ilma , et , et see organisatsioon seal taga ei vastaks siis ka mingi nõuetele , et kui ma teen hullult keskkonnasõbralikku , mingeid sotsiaalseid probleeme lahendavat näiteks toodet , aga reostan ise oma protsessi raames keskkonda , mu töötajad on halvasti koheldud , äri-eetikast kinni ei pea , et , et noh , siis sellel asjal ka ei ole nagu mõtet , et see tühi kott ei seisa siis ka püsti kindlasti , et , et need kaks tasandit . ja noh , mis omakorda , kuhu ma tahtsin välja jõuda , on see , et , et mis ütleme , Ulvi ütleme , ulvisarnases positsioonis inimesed oma ettevõttes või üleüldse , kes peavad sellega tegelema , aga samas ka meie nõustajatena vastu , et , et see ütleme , ma ei tea , oskuste sihuke portfoolio äh peab ka , ma arvan , nagu hästi lai olema selle teemaga tegelemiseks , et , et ühelt poolt on vaja mingit tehnilisi analüüse teostada , arvutada seal toote jalajälge keskkonnamõju kogu tema elukaare jooksul . vastama mingitele väga selgetele standarditele , üpris tehnilised asjad . aga samas me räägime sellisest organisatsiooni , sellisest kultuurimuutusest , juhtimiskultuuri muutust elluviimisest , mingit teistmoodi mõtlemahakamisest , nii et , et noh , hästi erinevaid , ma arvan , oskusi on ka vaja , nii et ja noh , kusagil keskel on veel seesama raporteerimine , finantsiidandmete kokkusaamine , nii et mul, . mulle muidugi tundub see , ma olen kuulnud ka teiste ettevõtete puhul , et , et selleks ESG spetsialistiks ongi olnud tihtipeale millegipärast turundusega seotud inimene . et kuidas , Ulvi , sulle see nagu ülesanne tuli ja , ja , ja kas seal ikkagi mingi seos ka turundusega on ? Te tegelikult kui ma hakkasin ESG projekti vedama , siis ma ei olnud , siis ma ei vedanud veel turundust , mina olin siis , mina liitusin Sileniga üldse teenuse disainijuhi ja , ja arenduste koordinaatorina , et ja ilmselgelt see on arendusprojekt ja siis see oli väga loogiline , et ma sellega tegelema hakkasin . kui sa küsid nüüd , et ütleme , et kui ma ei oleks olnud arenduste koordinaator sel hetkel , et kas siis turundusjuht oleks loogiline inimene seda vedama , kas sellel on turundusega seost , ma ütleks , mina isiklikult ütleks ei . jah , tal on mingisugune väljund lõpuks turunduses , midagi ei ole teha , et , et ka jälle turgudelt tajume meil näiteks avasime just Londonis oma showroom'i ja siis kohapealne siis distribuutor ka peegeldas meile vastu , et tegelikult siin sellel avamisürituse käigus , kui me külalistega räägime , me peaksime kestlikkuse aspekti väga esile tooma , sest et noh , see kõlab väga halvasti praegu , aga et see on , see on ka trendi teema , inimesed tahavad sellest kuulda mm . -hmm ja seal on see seos turundusega , turundus peab sellega kursis olema , peab oskama neid sõnumeid väga hästi edastama , aga kas see võiks ollagi või , või , või , või jah , kas , kas turundusel ongi lihtne seda projekti eest vedada , siis ma ütlen , ei ole , sest et nagu Margo just ütles või vähemalt nii ma lugesin temast välja , et see ei ole üks selline väike kommunikatsiooniprojekt , vaid see on , see on projekt , mis meie maja silanis vähemalt sõlmab absoluutselt kõiki tarneahela osi ja , ja noh , meil ka , meil on absoluutselt tugev tegevjuhi ja operatiivjuhi toetus , kes on alati seal meeskondades kaasas , tarneahela juht . Uh, siis uh, ostujuht uh, , et nad kõik peavad seal ja , ja muidugi ka meie nagu uh, insenerid uh, , konstruktorid , nad peavad seal kaasas olema , et see on ikkagi kogu , kogu uh, organisatsiooni projekt , mitte mingi turundusprojekt , nii et ma pigem ütleks , et turundusel oleks see oleks väga raske , kui ta nagu oma rollist lähtuvalt seda vedama peaks . see sisu on ikkagi sügavam . sisu ja. on väga mm -hmm. jah sügav . sisu on sügavam , kui me kaheksa aastat tagasi Sustainair'ga alustasime , siis me eelkõige suhtlesime turundusinimestega . ma arvan , et enamuses , oli ka teisi , aga enamuses . ma arvan , et turundusinimestel , turunduskommunikatsioon sageli mingit pidi ka seotud , on üks väga tugev eelis , miks ka täna tegeleda , see on hästi palju ka selline idee müük et , et ma arvan , seda oskust on , on turunduse kommunikatsiooni , sisekommunikatsiooniga tegelevatel inimestel rohkem , nii et , et see on , ma arvan , see tugev eelis . aga jah , täna on pigem ta liikunud noh , äärmus , ei saa öelda , et see äärmus on , aga teise nurka finantsjuhtide laual , hästi palju on andmete põhist , eriti nendes ettevõtetes , kes raporteerima peavad , et kuidas need andmed kokku saada ja , ja raporteerida nad , et seetõttu on ta finantsosakondade laual ja noh , tegelikult on paljudel ettevõtetel täna ka magistlikkuse juhid , ni et kes ka seda koordineerivad , aga ma olen nagu sada protsenti nõus sellega , mis Ulvi ütles , et see asi hakkab nagu sisuliselt tööle siis , kui , kui on need noh , kuidas öelda ne, , need funktsioonid või need rollid , kes , kes päriselt sellise äri arendamisega , toote arendamisega tegelevad , et noh , mingil määral kindlasti alati peavad , peab see mandaat tulema ja isegi üldpilk juhatustest , omanikelt kindlasti ka aga noh , me räägimegi arendusjuhid , noh , kui oleks selliseid visiooni- ja ärimudelijuhid ettevõtetes , siis ma arvan , et , et sinna lauda võiks eelkõige langeda , et siis saavad asjad liikuma . ja mina tahtsin tegelikult seda teada , et kuidas sina , Marko , sellise teema juurde üldse jõudsid ja mis sinu taust on ? ma räägin seda lugu pikalt tavaliselt ja ma teen täna siis , täna siis lühidalt , et ma sattusin selle juurde natuke pooljuhuslikult samas ka mitte ülikooli õpingute ajal aktiivse tudengina sellises organisatsioonis nagu ISEC , kes vist täna natukene ka veel Eestis tegutseb , aga , aga vaikselt oli , oli toona kindlasti nagu suurem , suurema võrgustikuga siin Eestis ja noh , ülemaailmne võrgustik ja, ja , ja seal räägiti hästi palju ISEC rahvusvahelistes võrgustikust , sellisest kestlikkuse teemast , jätkusuutlikkusest , sotsiaalsest heaolust ja nii edasi ja eks ta sealt kuidagi külge hakkas selliste noorte projektide kaudu ja edasi , üks asi viis , viis juba teiseni , et , et , et mingit kooli lõputööd sellel teemal , esimesed praktikakohad tegin vastutustundliku ettevõtluse Foorumis , mis siis oli sihuke MTÜ selle teema edendamiseks Eestis , hiljem juhtisin mitu aastat sedasama organisatsiooni , kasvatasime seal esimese Eesti sellise ütleme selle teemaga tegelevate ettevõtete võrgustikku sinna välja , mis , mis tegelikult tänase maa , tänase ajani tegutseb ja , ja, ja noh , ühel hetkel oli, oli , olin ma ilmselt juba nii palju näinud kõrvalt äh, kümneid ja , ja võiks öelda isegi ma arvan , et sada-paarsada Eesti ettevõtet , kellega ma olin seal kokku puutunud , et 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 jah , siis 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 jõudsin ütleme läbi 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 erinevate sammude siis sellise nõustamismaailma poole , nii et . mis eriala sa õppisid ülikoolis ? ettevõtlus kõige laiemas tähenduses . sa , Ulvi , mainisid ka seda , et umbes aasta tagasi hakkasite siis vaatama , et kelle poole pöörduda , et ja Justin Eere äh, aruandest loen välja , et tegelikult eelmisel aastal toimus selline turu täitumine erinevate teenusepakkujate poolt , et kuidagi jõudis jätkusuutlikkuse ja kestlikkuse teema äh, rohkem , ma ei tea , ettevõtete ja ka nõustajate teadvusesse ja neid tegijaid tegelikult on juurde tulnud . mis siis juhtus eelmise aasta jooksul , mis see teie jaoks tähendas ja siis äh, ja siis Ulvi äh, teie võib-olla ka siis äh, selle ettevõtte poolt , kes siis vajab seda teenust , et , et , et , et mis siis nagu otsustavaks sai . ja , mina ja Maris Ojamuru asutasime Sustainera kaheksa aastat tagasi . meil seal toona oli Ringviidi laiem , aga meie siis kahekesi tänaseks veame seda ja noh , eks meid peeti toona natuke hulludeks nii oma pere sees , endiste kolleegide hulgas ja nii edasi , et ja eks me olimegi samm kaks sees ja , ja võib-olla meie siuke sisemine trive on , on meid kogu aeg tahtnud hoida samm kaks turust ees , raputada veidi . et , et siis on nagu põnev ja saab tegeleda selliste oluliste asjadega . et aga jah , tõsi , tänaseks on , on turg kindlasti muutunud . ütleme konkurents on , on märgatavalt tihedamaks läinud noh, kus enamasti pakkumine tuleb turule , siis kohe nõudlust mm . -hmm. et , et väga selgelt on ka need asjad siin käsikäes , on rohkem nõudlust tulnud . kust see nõudlus tuleb , eks ta nendest , ütleme roheleppe regulatsioonidest , nendest samadest direktiividest , mis ma enne rääkisin , kellele siis otse ja kellele läbi , läbi turunõudluse sellise lumepallina see asi on tulnud , nii et , et see on seda nõustajate turgu kindlasti ka elavdanud mm . -hmm aga kuidas siis valida endale sobiv , Ulvi , sa mainisid muidugi ka , et noh , et oligi see ekspertiis oli seal olemas . et aga kui palju te nagu kaalusite mingeid muid alternatiive ? ma pean tunnistama , et siis , kui meie endale partnerit äh, otsisime , siis äh, kui , kui Marko ja Sustineeri ütlevad , et praegu on pakkumine plahvatuslikult kasvanud , siis ma ei tea , kas me ei osanud õigest kohast otsida , aga ma , me ju , ma ometi tõesti konsulteerisin ekspertidega , kes siis kestlikus teemadega oli meist rohkem kursis , et ega siis meile ei tundunud , et valik väga suur on ja , ja ka nagu kogenud ekspertide valik ja pluss ka veel see , et , et, et Marko ka juba ennem mainis , et , et tegelikult eeskätt teemad on nii , nii erinevad , sisaldavad endas nii raporteerimist kui et sa pead ka nagu ekspert peab enam-vähem aru saama ka ju mingisugusest tootedisaini printsiipidest , eks ole , et et on , on ka väga raske tahta , et sa ühte inimesse suudad äh, nii palju teadmist kokku istutada , see kindlasti on võimalik , aga , aga et neid siis oleks turul lademetes , et sa lihtsalt valid kellegi hulgast , et jah äh, , et , et too hetk , kui meie valisime , meile ei tundunud , et see valiku , valik nii tohutult suur on ja siis meile tundus , Nemad on , nemad on need hullud <laughs> ja , ja , ja meile oma oma ala entusiastid ja heas mõttes hullud meeldivad , me oleme ise samasugused silsilmanised , siis see oli lihtne otsus teha . aga mis siis vahepeal juhtus , mis punktist alustasite ja kuhu te olete tänaseks jõudnud um... ? me alustasime , alustasime , no see on üsna , ma proovin väga lühidalt seda katta , sest see on väga-väga lihtne teekond . meie läheksime oma unistustega Sustinere juurde , ütlesime , et me teame , et me peame , me arvame , et meil on juba hästi , aga meil on tunne , et tegelikult Sillanis meil selline süsteemne lähenemine puudub . rohkem ma ei oska teile mingit sisendit anda , vedage meid siit võiduka lõpuni . Nemad siis äh, tegid meile väga põhjaliku äh, tööplaani äh, , andsid meile äh, ka nagu sellise väga toreda et, äh, vormi ette , mida tahta , ehk siis äh, Silenil on nüüd äh, , meil on oma äh, , nimetame seda sustainability programmiks Silen Zero ja , ja , ja siis süstineerija maalis meile ilusa tuleviku , et me koos leiame mõõdikud ja siis te saate hakata kogu aeg jälgima seda , et kas te olete äh, ikka õiges suunas ja , ja , ja õigel ajal enam-vähem kohale jõudma , kuigi me teame , et see teekond ei lõpe mitte kunagi , eks ole . ja siis nad võtsid meiega koos äh, , meie meeskonnaga koos äh, meid täiesti pulkadeks andsid , söötsid meile ette väga palju erinevaid võimalusi , mida me võiksime , millele me võiksime tähelepanu pöörata ja , ja vahepeal kuna ongi nende ekspertiis on nii rikkalik , siis ma tunnistan , et meil endal , minul vähemalt oli vahepeal selline tunne , et ma ma enam ei ähm, , et seda on nii palju , et ma ei halda enam seda ära äh, , aga , ja , ja , aga siis meil oli ka Justinere poolt nii tugev tiim , et ma sain endale otse öelda , et teate , et ma pean praegu siin , mina tõstan käed üles , et , et palun aidake meil siin nüüd nagu selles äh, metsikus võimaluste massiivis ära defineerida , et kuhu prioriteete seada , ka see on meil tehtud ja , ja tänaseks meil ongi äh, kuni aastani kaks tuhat kakskümmend seitse väga äh, konkreetne väga-väga konkreetne tegevuskava koos vastutajatega , kes teeb mida , mis ajaks , mis on prioriteedid ja siis ja siis me saame sealt edasi minna , et see on tõesti ainult esimene samm seal , mida me , mida me ka ise õppisime , et , et me küll arvasime ja arvame tegelikult siiamaani , et võttes keskmiseid ettevõtteid et , siis meil on hästi . aga sealt avanes see pilt , et oi-oi-oi , oi, kui pikk tee on minna ennem , kui me saame hakata uhkelt äh, rinnaga , rinnale rusikaga taguma , et no , et nüüd on raske siit paremaks panna . Äh. Aga, aga kas on mingid sellised väiksed konkreetsed asjad ka , mis te olete juba ära muutnud um... ? ma ei tea , lõpuks on ju ka see , et äh, kuidas inimesed tööle tulevad ja kuidas inimesed tööle tulevad , seda teemat me puudutasime , aga , aga sinna me veel ei läinud , ma arvan , üks väga konkreetne tulemus , mis on juba muudetud ja on tehtud , sest et see plaan ju valmis , meil sai valmiski augustis alles onju mm , -hmm. aga vähemalt üks asi , mille kohta me saame öelda , et on tehtud ja mis , mis toetab väga hästi ka seda , mida Marko ütles , et üks asi on tootedisain , aga kui organisatsioon ise peab mõtlema oma nagu jalajäljele , siis meie tänaseks toimetame sada protsenti rohelise energia pealt siis , et see on kindlasti üks asi , mida me saame uhkusega öelda , et , et see on meil tehtud tänaseks aga muud asjad on väga paljuski ikkagi progressis , sest ma loodan , et ma liiga põhjalikuks ei lähe , aga , aga seal on ju ka , et üks asi on , et ühesõnaga no, , me peame ju vaatama kogu tarneahelat ja see ei ole ainult meie , see on ka meie tarnijad ja , ja , ja , ja meie muud partnerid ja me ei saa ju minna teiste ettevõtete õue peal keksima ja , ja , ja seal ise asju korraldama , et , et, et... . aga kas te olete vahetanud näiteks koostööpartnerit ? kui põhimõtted nagu nii hirmsasti ristuvad ? see on väga hea küsimus ja , ja see , ma ütleks isegi , see on väga keeruline teema , sellepärast et ilmselgelt , kui sa oled tootmisettevõte ja sa oled äriettevõte , siis sul ju partneri tarnija valikuks on mitmeid kriteeriume , sa pead vaatama , et kvaliteedi ja , ja , ja hinnasuhe oleks hea , meie omakorda ka kestlikkuse printsiibist lähtudes vaatame , et meie tarnijad oleksid meile võimalikult lähedal , et võimalikult siis esiteks Eesti ettevõtted , aga ka, ka puhtgeograafiliselt , et , et, et , et mida lähemal nad asuvad , seda vähem transpordikoormust keskkonnale ja nii edasi . ja kui sa juba need filtrid sisse lülitad ja siis me ka Marko väljendused tegelikult meie ettevõtetel , ka meie tarnijatel on pikk tee minna , siis ega kõik filtrid on peale lülitatud , siis ega su valik ei ole seal väga suur . aga eks need ja, ja , ja on väga raske siis hakata kedagi täiesti välistama , aga , aga eks need muutused sünnivadki , mida me endale Silanis oleme ka sõnastanud , et muutused saavad sündida koostöös nii nagu meie kliendid või suurkorporatsioonid survestavad heas mõttes meid , sest et nad küsivad , nõuavad nii see meie jällegi kanname seda energiat edasi oma tarnijatele , hakkame küsima , hakkame survestama , me hakkame järjest juba järjest rohkem küsima ja keskendume nendele teemadele . nii et hetkel veel öö, otseselt ei ole võimalik öö, nende nõudmiste pärast tarnijaid vahetada , küll aga me arvame , et umbes aasta pärast see on juba reaalsus nii meie jaoks kui meie siis tarnijate jaoks . aga mis lõpptarbijale tähendab , et kas lõpuks see , et kui te leiate , ütleme sellise partneri või noh , kus kõik need asjad on super , et , et kas see tähendab lõpuks ka seda , et teie toode muutub , muutub kallimaks uh, ? Äh, turg on hinnatundlik ja , ja , ja hetkel me ei saa küll väita seda , et kliendid on valmis keskkonnasõbralikuma toote eest rohkem maksma . et on teadlikke kliente , kes on valmis seda tegema , aga ikkagi päeva lõpuks tuleb teha pragmaatilisi otsuseid , et pigem on , pigem on meie ülesanne või väljakutse siis leida neid lahendusi , et et , et nad vastaksid hinnaootusele , turuhinnaootusele , aga oleksid sealjuures võimalikult äh, kestlikud ka , et see on paras väljakutse kindlasti , et seal ei ole midagi salata mm . -hmm. ma korra jah , hästi kiirelt tahtsin kommenteerida , et , et su küsimus , et , et et leida omakorda tarnijad , kellel on super nende eeskõige kestikuse teemadega , et ma arvan , et see esimene ambitsioon võib-olla ei peagi olema super , noh , ideaalis muidugi , aga , aga ma arvan , et esimesena ka Silen ja kõik teised sarnased ettevõtted peaksid ju tahtma , et , et , et sellise suurema riskiga tarnijad on maandatud ka keskkonna mm. ja sotsiaalsetes mõttes , et ma arvan , et ei taha ka teie , et , et teile mingi olulise komponendi või materjalitarnija , ma ei tea , satub suurde inimõiguste skandaali ja teid hakatakse siin sellega seostama või, või , v sest et äh, mingi keskkonnakahju tekkis seal, seal teie , teie tarnijate juures , nii et , et noh , ma arvan , et kõigepealt peaks nagu selliselt oma tarnijat screen ima ja vaatama , teadma , kas , kas sellised riskid on maandatud , kas põhipraktika on ja siis muidugi minema sealt edasi . ja noh , siis tuleb ka see hinna küsimus , et , et noh , muidugi ma saan aru , et , et ei, ei ole ma ka naiivne , et , et on teatud materjalide sisendid , mis kindlasti muudavad seda toodet täna kallimaks , noh , pikas plaanis see idee peaks olema see , et nende riskide maandamise mõttes muutub see just vastupidi soodsamaks onju mm -hmm. . taastuvenergia , taastuvad materjalid , maandatud riskid , peaks nagu kogu ahelas seda asja soodsamaks tegema , aga noh , me kindlasti veel ei ole turuga seal , nii et see võtab kõike aega . ESG sotsiaalne tahk ? räägi sellest , mida see pilt sulle räägib ja mis on hullusti ja mis on hästi . mis tasandil sa mõtled no, ? mida see üldse tähendab , see mm -hmm. sotsiaalne tahk selles ESG aruandluses või mõttes ? noh , me võime , enne ma ütlesin ka päris vestluse alguses , et , et üks oluline sammas sellest on oma töötajad , kuidas ma oma töötajaid hoian , hoolin , noh , tõesti alates nende sellisest kaasamisest , õiglasest kohtlemisest , õiglasest võrdsest tasustamisest , mitmekesisusest , sooline tasakaal sealhulgas , tööohutustöötajate arendamine , et noh , kogu see pool , et ma hoolin oma , oma inimestest . jah , tõesti kui inimestest on ju , et , et see on nagu üks pool , teine pool on see , et kas ma vaatan neid samu küsimusi ka oma tarneahelas , millest me just rääkisime , et , et kas ma teen koostööd nendega , kes , kus on ka vähemalt miinimumtasandil need riskid , see negatiivne sotsiaalne mõju oma inimestele alla viidud ja mingid poliitikad , süsteemid näiteks paigas ja see on kindlasti kogukonna pool , et noh , eriti võib-olla on see oluline nende ettevõtete puhul , kes siis kuidagi otseselt mõjutavad neid vahetus naabruses elavaid inimesi , tootmisettevõtte , transport , logistika , eks ole , kas neid häiringuid on , kuidas me nendega toime tuleme , kuidas me suhtleme siis selle , selle kogukonnaga ja , ja noh neljas tahk on selline tarbijate , ütleme heaolu , et , et kui me laseme turule mingit toodet-teenust , millel võib olla potentsiaalselt ka negatiivne või siis vastupidi just ka positiivne mõju tarbijal , terviseedendusele , heaolule , et, et , et, et kas me siis seal oleme seda negatiivset mõju näiteks minimeerinud , maksimeerinud , et et noh , Sileni puhul samamoodi , te peate ka pakkuma ju lõpuks , eks ole , lõpptarbija tahab tervislikku töökeskkonda , et , et kui ma pean olema väga umbses , harvasti ventileeritud koosolekuboksis , sest et ma pean neid kõnesid seal tegema , noh see pika , pikas perspektiivis ju mõjutab minu füüsilist ja, ja võib-olla ennekõike ka nagu vaimset tervist , eks ole . aga kui see on hästi ventileeritud ja , ja selline meeldiv töökeskkond nendes kõneboksides , siis , siis noh , see on jälle selline tarbija , lõppkasutaja tervisest hoolimine , nii et noh , neid tahke on kindlasti veel , aga võib-olla selline spekter siia . palgalõhet , kuidas ESG saab palgalõhet muuta ? noh , ma ei tea , kas nüüd ESG üksi saab , saab palgalõhet muuta , aga ma arvan , et kõige lõpuks , ega kogu selle ESG aruandlusega on , on see mõte , et , et seal ei seata ette ju mingisuguseid lävendeid . et sa pead tegema sellisel tasemel asju , su palgalõhet tohib olla maksimaalselt selline või selline , vastasel juhul noh , pane oma putka kinni , et , et mitte kusagil , mitte keegi , noh seda ei saa ju tulla vabaturumajandusse , sellist asja ei tule , eks ole . aga , aga see läbipaistvus , et , et kui me oleme nagu kas kohustatud otseselt või siis turunõudusest tulenevalt oleme läbipaistvad , siis meie nii-öelda koostööpartnerid , meie kliendid saavad hakata valikuid tegema ja noh , samamoodi ka töötajad saavad hakata valikuid tegema , nii et , et ma arvan , et see läbipaistvus on kõige suurem pluss siin eeldusel , et me teeme seda võrreldavalt , noh , kuna siin peab suurettevõtetel ka auditeerimise kohustus on , on kõikidele nendele andmetele , et , et siis selline võib-olla rohepesu ja valeandmete , kas siis teadlik või teadmata esitamine peaks olema ka minimeeritud , nii et jah , läbi selle läbipaistvuse , ma arvan , et me saame hakata kõike paremaid , teadlikumaid valikuid tegema . noh , mitte , mitte siis tegema tegemist nende ettevõtetega , kus see palgalõhe on , ma ei tea , kas avalikustamata näiteks läbipaistmatu v kas seitsme aastaga on läinud paremaks olukord ? ausalt tahad teada ? jah . ma arvan , et on , kindlasti on , et meie uuring , ütleme , numbritena küll ei näita tohutut kasvu , eks meie see metoodika on , on ka olnud just raporteerimise osas kogu aeg natuke karmimaks läinud , et siin me ootame , ma arvan , selle direktiivi nüüd lõpliku jõustumise tõttu siin järgmisel-ülejärgmisel aastal seda olulist kasvu kas sisuliselt on praktika läinud paremaks ? kindlasti on , muidugi on , et , et veel kord , ma arvan , ma väga hindan turundus- ja kommunikatsiooniinimesi ja ütlesin , et , et neil on oluline roll kogu selles teemas ka . aga kui ta jah , võib-olla seal kaheksa aastat tagasi , kui meie alustasime uuringu ja üldse ettevõttega , oli rohkem selline turundustööriist ka , siis see kindlasti on läinud sisulisemaks , selle teemaga tegelemine ettevõtetes et olukorra on läinud nagu paremaks , aga numbrid ei ole läinud paremaks . noh , see latt tõuseb ka , ega see , ütleme konkurentsi mõttes muu maailm ja meie kõikide meie tarbijate kodanikena , meie selline sotsiaalne närv ka , ma arvan , et , et see latt kogu aeg tõuseb ja me ootame ka rohkem nii et . aga vot siin ma tahakski küsida , et meile tulevad Hiinast tohututes kogustes demopakid . et kuidas sina kestlikkuse eksperdina sellele vaatad ? No, kananahk on juba ihul . korra värisesin , et noh , ma arvan , et siin on kaks , kaks tahku või isegi kolm tahku , et üks on see pakid üleüldse , et me ju sellisest üleliigsest tarbimisest räägime ja ega nii palju , kui mina sellest Tõmmu ärimudelist aru saan , siis , siis eks see ongi sellist mõtlematult ju tarbimist soodustav , väga selge siuke masin sinna üles ehitatud , aga noh , seda on ju ka mujal , et , et me siin seda , seda ületarbimist teeme ju, ju ka ilma selle , selle tema , et see on nagu üks tahk , noh pigem muidugi tahaks , et ei , ärme tee , aga et noh sellised me tarbijatena oleme , teine on see transpordi mõju kindlasti , eks ole , et , et lõpuks me saame ühelt poolt nagu odavalt äh, asju sealt kätte , aga mis see nagu tegelik hind on ? ja tegelik hind nii transpordi mõttes kui ka veel rohkem sotsiaalses mõttes , et , et noh , siin on ju räägitud sellest kontseptsioonist , et kui me hakkaksime nagu hinna juures näitama ka seda tegelikku hinda , et , et mis on sellele nagu hinnasildi peal näidatud otsesele kulule , aga siis see sotsiaalne kulu ja keskkonnakulu seal taga , et noh , kuidas siis äh, nii-öelda lähemal ja ja , ja paremates tingimustes toodetud tooted nendes , et tegelik koguhind oleks ju, ju , ju madalam , nii et , aga noh, kuidas viia nüüd tarbijad nende valikuteni noh, , see on , ma arvan , väga , väga , väga suur süsteemne küsimus ja võtab kindlasti palju aega ja neid hoobasid tuleb siin igal . igal juhul liigutada? see on väga , väga mitmetahuline teema , aga me oleme peaaegu tunnikese sellest juba rääkinud , nii et ma palun teile lõpetuseks natukene tulevikku vaadata , et milline siis kak aastal kaks tuhat kakskümmend seitse , kuhu teil praegu on hetkel Sileanis siht seatud , milline teie ettevõte on või mis on need unistused , kuhu te tahate olla siis kohale jõudnud ? sa arvatavasti <kühim> mõtled eelkõige kestlikkuse , kestlikkus aspektist , kestlikkus aspektist , sest et me Sileanis unistame väga-väga suurelt <kühim> . <kühim> nüüd ühesõnaga äh, , kuna meil on ju väga põhjalik teekaart , nüüd me peame proovima seda teekaarti väga filtreerida , et äh, mis meil siis äh, aastaks kaks tuhat kakskümmend seitse on äh, meil , ma juba enne ütlesin , et tootedisain , eks ole , on üks meie , meie kestlik tootedisain on üks meie ESG programmi neid peamiseid sambaid uh, . meil on eesmärk uh, siis uh, selleks ajaks uh, . Uh, olla omadega valmis tooteseeriaga , mis vastab absoluutselt meie enda seatud äh, printsiipidele , nõuetele , mis ongi disainitud äh, kõiki neid nagu kestlikkuse printsiipe silmas pidades äh, . meil on äh, väga hea süsteem andmete kogumiseks ja me oleme äh, väga head ülevaateandjad äh, mis me , mis seisus me tegelikult oleme ja me suudame väga hästi andmete põhiselt siis näitlikustada oma progressi , ehk et , et andmed on ka praegu olnud siiamaani natukene selline andmed , nende süstemaatiline kogumine on olnud probleem um. jah , ma arvan , et need on nagu sellised , sellised põhiteemad , mis on siis kaks tuhat kakskümmend seitse tehtud ja kindlasti , et meil ei ole enam ühtegi inimest majas , kes küsib , miks ma pean sellega tegelema . mida see tähendab , miks seda vaja on , vaid , vaid seal lihtsalt ei ole kellelgi enam küsimustki , see lihtsalt nii on ja ei , ei ole põhjusi kahtluse alla seada kus Sustineere mõne aasta pärast on ? millest teie unistate ? Sustineere on ilmselgete objektiivsete kriteeriumite põhjal mõne aasta pärast jätkuvalt äh, turu selline tugevaim agentuur sellel , sellel teemal äh, . täna me oleme Eestis , Lätis , Leedus äh, . see, see nii-öelda regiooni äh, esindatus äh, võiks olla veel laiem sel ajal ja , ja noh , ütleme ma arvan , me jätkuvalt aitame põhitööna selliseid ESG süsteeme üles ehitada , sealhulgas ka ettevõtete sellist keskkonna või kliimamõju analüüsida , aga me neid , noh ütleme sellise turu ootustele , regulatsioonidele vastavaid asju teeme kindlasti erinevate digilahenduste toel , et et sellised standardsed lahendused oleksid veel kiiremad , lihtsamad ja seetõttu ka kliendi jaoks nagu soodsamad ja palju kättesaadavamad turule ja meie siukene teine suund , mis sealt kindlasti tugevamalt arenema hakkab , on just tegelikult haakunud sellesama Ulvi mõttega , et et aidata nüüd seda muutust ettevõtetes ellu viia , et , et see süsteem on paigas , aga nüüd minna oma klientidega edasi seal sellel muutuste teel , et päriselt seda organisatsiooni struktuuri , ärimudeleid , seda muutust sealtkaudu ellu viia , nii et , et see on see , mida me teeme mõne aasta pärast . aga kas ja millal jõuab Eesti Skandinaavia tasemele ? ma arvan , et me seda nii-öelda vahet ju vähendame niikuinii , et , et noh meil nagu me enne rääkisime , see latt siin teatud mõttes on, on , on nagu iseendale madal olnud , samas hea eeskuju siin , siin kõrval . ei ole ka nemad kindlasti kõikides asjades ideaalsed ja, ja musternäidis , et , et ma arvan , et me seda vahet vähendame , me oleme väike progressiivne riik , meil on nutikad edasipüüdlikud ettevõtjad , et ma nagu liiga mures justkui ka ei ole selle , selle hetketaseme osas , nii et . ma lõpetuseks veel küsin , et kuna te annate ise ettevõtetele nõu jätkusuutlikkuse osas , siis kuidas teil endal sellega on , et mingid kolm asja , mille puhul sa võid öelda , et need on meil ülihästi ? noh , võtame siis äkki seesama ESG vaatest , et , et eks meie enda selline võib-olla keskkonna jalajälg ei olegi ju tohutu suur ja , ja noh , nii nagu tänapäeval ikka , proovime võimalikult vähe asju reisides ja pigem kusagil online'is korda ajada ja, ja iseenda mõju hindame ja mõõdame ja selliseid elementaarseid keskkonnamõju asju teeme nii , et oma , oma väikeses kontoris sotsiaalses mõttes , noh kui me mõtleme oma töötajate peale , siis eks ka sellisest nõustamisvaldkonna eripärast tulenevalt ega selline istuv tööviis sageli pingeline , me puutume erinevate inimestega kokku , tähtajad , et , et kogu see vaimse tervise surve on , on kindlasti ka . kas meil on seal kõik lahendused juba täna olemas ? me teeme tugevat tööd , ma arvan , selle nimel me oleme seda ju märganud , teadvustanud ja sellega , sellega töötame , see on võib-olla üks selline ehm, võib-olla mida sa sotsiaalsest teemast välja tuua ja selles governance aspektis , noh , mida aeg edasi , seda üha rohkematele klientidele me ütleme õnneks või kahjuks ka siis vastame eitavalt tulenevalt nende väga tundlikkust ja vastuolulisust tegevusalast , valest ambitsioonist siia teemasse sisse tulla , noh , kui me kohe selgub selline rohepesu kahtlus , on , on ettevõtteid , kes , kes tegutsevad siin , eks ole , Valgevene ja vene turgudel jätkuvalt , et , et noh , ütleme välistame juba eos koostööd selliste ettevõtetega , nii et võib-olla need kolm asja siis välja tuua . no seda on juba päris palju <laughs> . aga igal juhul mulle tundub , et see tänane saade andis päris palju mõtteainet . mulle Vagab küll . <laughs> ja, ja usutavasti ka ettevõtetele , kes selle teemaga siis peavad tegelema juba või siis peavad kahtlemata hakkama ühel hetkel tegelema . suur aitäh teile saatesse tulemast , Sustineere juht Marko Siller ja Sileni ESG ja jätkusuutlikkuse juht ja turundusjuht Ulvi Vahtra . ja aitäh teile aitäh. vestluse eest . ja aitäh ka kõikidele Ärikäigu kuulajatele Äri .